lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tashàì nø pvlacè nònggùn lúnshìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m yv̀ng roqshú Kristu Gvrayò mòngzø̀l lòng vtōshì laq lúni shvngbe svng pà mvrá dèni nø vyv̀ng roqshú shvlá vtvng lvbán íe. Yalvbán rø vdu we mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq dvzv́r ní tut 14 ciq 36 ciq kèní 41 ciq, mòngkà níciq tiq Piter ní tut 20 ciq kèní 25 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taq kèní íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq zùmbóy nár rvtø̀ vbì lvbán yalvbán svng vyv̀ng roqshú shvlá lvbán wa nø tǿshìe. Yv̀ng roqshú shvlá hang cø̀mla nø vsvng mvme shvrúng we hang cø̀mla tiq lòng gø íe. Kàgvp anglí bàn taq Gvray svng kaq svng vyv̀ng roqshú wa shø̀n lùng svng yv́ng lúnshìe. Angò dvcì cèrì kaq svng nø vkàngpèò vyv̀ngré mvdò wa tǿòe. Zùmbóy nár vbì lvbán yalvbán svng yv̀ng roqshú lvbán wa shǿnshì lòng nø dèni røshì we Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 ciq kèní 21 ciq svng mvtūshì sórí shǿnshì lòng svng yv́ng lúnshìe. Dvzv́r ní tut 14 ciq 36 ciq kèní 41 ciq vdùng taq shànshér pvlàcè nø dvzv́rrì mvdv̀mø lashì daqì we Pentekos angni taqø Piter nø dvzv́r 12 pè nvng búng lúngì nø shaqmèí vsvng mvngpùng kaq svng vkiq nø dvsha ngòe. Piterí dvsha ngò nø shvkse wáshì kà svng vtoshì vsvng rì nø tìløp kv́mshì nø weni taqni vsvng 3000 gø dv́ngte shvngø̀mré rv̄mshì lúngì wa vrū yà ngà dang yv́ng lúnshìe, tā lúnshìe. Tiq Piter ní tut 20 ciq kèní 25 ciq vdùng taq nø Kristu ang tiq gúng taqni wurgang mvdv̀mø nøngmaqò mvràrì svng èríā yv̀ngshà. Angò dvmárì taqkèní nøngmaq svng mvrà dongjø̀m kèní dvshèr we vtoshì lún bǿshà. Vkvt nøngmaq nø gø̀nshaq pvlàcè svng roqgar vsòng we vyv̀ng roqshú mèpvng loìe wa Piterí dvsha ngò tvrà svng mòngkà níciq taq tá lúnshìe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taq nø vkàngpè Yesu nø vyv̀ng roqshú shvlá í dang svng shø̀n yà ngà. Shóngshø̀ng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma dèni nø vyv̀ng roqshú shvlá vtvng lvbán íe. Vyv̀ng roqshú shvlá vtvng nvng cing dø vrū yà ngà shø̀n yà ngà tvrà svng Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut taq shvlá wacè rø lúnshìe. Dèniò dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní gø vrá tiqmaq svng dvtan mvyǿe. Tiq taq vyv̀ng wáng vdùng svng bv́ngkà chit kèní mvgùng nø shø̀ngshang tiqchip kèní rvlvng we wegǿ nø vkǿ nvng tv̀llv̄mshú íe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 ciq. Vní taq bv́ngkà chit kèní gùng ra gǿ mv̀ng nø vyv̀ng rì svng roqò gǿ íe. Yohan 10 tut 2 ciq. Vshø̀m taq vyv̀ngré rì gø angkà tāe. Yohan 10 tut 3 ciq. Vbì taq angí nø ang vyv̀ng rìò bø̀ng svng tǿò sórí goò nø vtv́ng lap svng shø̄ lòe. Yohan 10 tut 3 ciq. Pungwà taq angò rì shvngbe svng léshì dvzá rò dá ngí angmaq vzv̀ngzv̀ng ang die. Yohan 10 tut 4 ciq. Vchuq taq vyv̀ng rìí angkà zāò rvtnø ang mèpvng cà nòe. Yohan 10 tut 4 ciq. Shvngøt taq ngà nø vyv̀ng rì gùng we bv́ngkà chit lòng ǿngàe. Yohan 10 tut 9 ciq. Vshvt taq ngà taqkèní gùng ra vsvng kagǿ ínìgø gø̀nshaq shvlut we lún nø gúng mvnshì lé mvnshì sórí shø̀nriq tø̀m lávm lún lú ngòe. Yohan 10 tut 9 ciq. 9 taq ngà mv̀ng nø angmaq kaq gø̀nshaq lún dvzv́rlv́m dvpvt nvng dv́ng lún lún dvzv́rlv́m dvpvt dø̀ng dakngà wàe. Yohan 10 tut 10 ciq. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq vyv̀ng wáng bǿngkà chøt tvrà Vkàngpè Yesu dvtut shø̀n we taq ang nø vyv̀ng wáng svng gùnglv́m dvpvt bǿngkà chit íe. Vkàngpè Yesuò bǿngkà chit nø mòngzø̀l lòng íe. Angò bǿngkà chit kèní ègùng dvgvp rvgaq tø̀m lvpat nvng tv́n dvgá ni dvciq lvpat gø̀nshaq jø̀ngjǿng ni cúnshì lúnlv́m dang shvngøt dvtúe. Nøngmaq cúnshaqì rvtø̀ Vkàngpè Yesuò bǿngkà chit taqkèní gúng lúnlv́m dvpvt cv̀na weí shvngøt dvtúe. Vkàngpè Yesu nø bǿngkà chit wa mø̀í vyv̀ng roqshú shvlá vtvng gø íe. Vyv̀ng rìò gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m nvng dvciq lvpat gø̀nshaq cúnshì laq lú nò wvng dø̀ng rá ngà wa shø̀n yà ngì. Vyv̀ng rì svng ang bø̀ng nvng tvp wa goò tvrà angí nø vyv̀ng rìò bø̀ng nvng tvp wa goòe wae. Yalòng nø gvzà vmùnke vsháke lòng íe. Vrá nø angdè tiq góng svng røtnímshì lúnlv́m Vkàngpè Yesu nvng jø̀ngjǿng ni vtuq vtip vzø̀m vzap lún bǿngà ma dvdvmshàí Vkàngpè nvng vzø̀m vzap mì nìnø ang mèpvng zv̀n gø wáshì lúnlv́m v̄le. Vkàngpè Yesu nø vyv̀ng roqshú shvlá vyv̀ng wáng nvng bv́ngkà chit íe. Ang taqkèní gùng vsvng rì nø chutcháng lòng vtoshì lúnlv́m vl nø lé mvnshì gúng mvnshì we lúnlv́m nvng mvshø̀ng we shø̀nrøt tø̀m yv́ng lávm lún lú ngòe, v́l lún lú ngòe wa dvkv́me. Wervt vpǿí we pèmènvm chvngmaq nøngmaq nø Vkàngpè Yesu vyv̀ngré wáng taq v́l lú nì rvt we vyv̀ngré mvdò nvng cingì rì íshàe. Wervt dvbù nøt kv́mnøt ní oqà wàì nø dvgùng shvringshì nònggùn lushì laq lú nì. Yalòng nø Vkàngpè Yesuò lvksàn vmíng vkv́ng pvlàcè ìshøt tiq lòng gø íe. Dènila vsvng tiqmaq vyv̀ng roqshú mvrà angdèí ni dang vrv̀m svng cíngrv̀l lúne. Mòngkà èrø̄shì nø èkv́m kèní í dv̀ng wàe. Tvrà dvtú gø v́l mvrà wa dvda mì rì gø v̄le. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 1 ciq kèní 21 ciq vdø̀ng svng shvlá wacè rø nø dèdvm lú ngò dvgvp yadang svng téwa cíngrv̀l shá lúnshìe. Ngà mv̀ng nø vyv̀ng rì gø̀nshaq lún dvzv́rlv́m dvpvt nvng dv́ng lún lún dvzv́rlv́m dvpvt dø̀ng dakngà wàe. Yohan 10 tut 10 ciq. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø Gvray svng bv̀nlì rìrì í we shvrúngshú jàò brother, sister, Gvray dvzømshúrì luqtv̀mlv́m dvpvt nvng angmaq dvpvt vjúrøt dvbvng we angni wa mvcvtshì we angni gø íe. Vyv̀ng roqshú shvlá Vkàngpè Yesuò shvbóng shvmvtshì rà Gvray dvzømshú bv̀nlì rì taq shvlá wacè téwa cv́n dvgøm lúnlv́m dvpvt vjúrøt dvbvngì taq sórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú nì. Shvngbeí vyv̀ng roqshú shvlá Vkàngpè Yesuò Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà. Yesu wurgvng mvtvmshì kvm yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlv́m. Shànshér lóngcèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshaq Gvray wur taq. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ mvlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lú rá. Rvgaq angní angyaq rì be mv̀nshìe. Rá vtvng nà kà muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ mvlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lú rá. Rvgaq angní angyaq rì be mv̀nshìe. Rá vtvng nà kà muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Rá vtvng nà kà muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Akvt nø mvmà nvng zv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Dèni rá tiqkvt shvngø̀mréò shá rà we dvng dvtit tvle we tø̀ taqkèní pv̀mrà wvng nø vtōìe. Màti 28 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Màko 16 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Luka 24 tut 1 ciq kèní 12 ciq nvng Yohan 20 tut 1 ciq kèní 10 ciq yv́ng vbá we Vkàng Yesu vsø ná mì we dvng dvtit tvlelv́m íe. Vkàng Yesu kadø zùn yv̀ngì we nø kagǿí gø mvyv̀ng yv̀ngò. Shànshér kàru vrù yv̀ngì we coqcv́n vbì pèí gø kadø zùn yv̀ngì we wa nø màrù yv̀ngò. Nalni nv̀mlat ni taq shv́ng mvgá ga dvgv̀m bv́ngkà vtan we wa we svng coqcv́n vbì pèí gø shvkse wáshì nø vrù yv̀ngà we yv́ng lúnshìe. Vkàng Yesu zùn lúngì we rvtø̀ chv̀n vnv́n nv̀mnǿ vshè weí vsùng we cø̀lcèrì shvngbe kayv́ng mayv́ng máshì yv̀ngì. Cø̀lcèrìí nø yamvbønrì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtá yv̀ngà. Svmarérì tiqmaq nø ngúrcì lv̀ngshì nø dvgv̀m svng dì bǿì. Iwe Magdala Mari nø dvgv̀m yv́ng svng ang vzv̀ng tuq bǿì we dvgv̀m shø̀ lúngkùm nø kukaq tvríshì we svng angí yv̀ng bǿà. Iwe vdùng svng ang gùngá mì nìnø vkàngpè vnvng mvyv̀ngò. Vnvng mø̀ò we cø̀mbv̀n móng vyv̀l we svng yv̀ngò we. Angmaq nø welòng rvt nøt dvshà lv̀ngí kùshùrshùr wa kvlv̀ng we belaq móng gwàshì we vsvng vní gǿ angmaq shvnvng yv́ng svng rip daqì we yv̀ng bǿà. Yarì shvngbe coqcv́nrì svng dvtá bǿà kvt Piter tv̀mbúng nø lúngdùng dvgv̀m svng vjèrv́m mì. Ang ngúshì nø vdùngrv́m svng dvjaqò ni nø vkàngpè vnvng svng døpmvpma we vzilaq tun vyv́lshì daq we svng yv̀ngò we. Wervt ang kvlv̀ng nø coqcv́nrì shvngbe svng vkàngpè Yesu jøngjǿng ni zùne wa ròng svng dvtá bǿà. Emaus svng di we coqcv́n vní pè yv́ng gø vkàngpè Yesu dvtánshì we svng angmaqí shá bǿà. Nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe gø vkàngpè Yesu zùn we svng shvkse wáshìlv́m vring mvyǿnge. Shvngø̀mréò shá rà we dvng dvtit tvle we tìø taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rong shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq tø̀mò dvjà laq yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvdùr mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèni dèyà gøn bo mvnshì. Nvm dø zam tø rvy. Kang Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpo dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m dvsvng shvdøng mòngkà vdóng. Kv́ngpè vzòng lv́n nø màshvng nø mèlvgwashì ní rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnvng vshì ròe la angní yuràí nà lv́n nvshà. Kang Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpo dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m dvsvng shvdøng mòngkà vdóng.